Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tallimanngormat karsi bingoratta eqqorneqanngitsoortut 4500 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkunanngalu makitaasoq tassaavoq Laasinnguaq Mikaelsen Arsumminngaanneersoq. Laasinnguaq, pilluarit. Tassa unnummut pisarnertut maani issiaqatissanni pulaartoqartussaavunga. Taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3 ingerlasussaapput. Taakkuli pisinnagit unnummut karsi bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Tassa kingullermik Maniitsumiinnikuuvugut, ullumikkummi tassa sumiissuugut. Tasiilaq. Taava tassa imaappoq, maannakkorpiaq Tasiilamiittariaqarputit immaqaluunniit nunaqarfiini eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut karsi bingop assitaa iliumaarparput. Taassumalu ataani kommentarfeltikkut telefonnormu sianerfissarput allallugu peqataanissannut nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlatingajaliivippagut. Peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Aap, tassa Malik angalareeruni maanga Unnugiamut uteqqittussaavoq, kisianni utaqqiisaa, Jorsi tikilluarit. Johansi, illit asseq eqqaamasat tissinarnerpaat sunaava? Massakkut kumuugallartoq eqqaamanersaasara immaqa tassaavoq Malik Kleist filmiliornerani atatillugu palasiusaarami. Palasit atisaqarlunga bumseqarnanga puparpasillunga asseq aqqumajulasorujuk. Saluttuaraangallarama. Aa, illimmi nammineq assilisarneq. Uanga nammineq assilisarneq. Aa. Nammineq imminut taama tassami quianartumik assiliniarneq ajorama. Taamaallaat immaqa anaanama assilisaa meeraalluta aamma eqqaamanerusarpara. Qaperatta ugguuna. Angajoralu taava asseqarpoq soorlu marluliariit aappaa anginerulaagina. Aa. Glenn, illimmi arlaannik tissinartumik assimik eqqaamasaqarpit? Aappi, taamanikkut Europami feriarluta, 14-imiunnguatsiarpoq. Issiaaruttorluta arnaq tununnguatsinni nikuikkami. Mattarteq, mattarteq. Iviaginnanngorluni. Aammalu utoqqaalaartoq immaqa qassi. 60 tungaanut ukiorissuup immaqa. Immaqa iviagissusiaatissimareerami angisoorujussuaq. Taava anaanama pigaminga. Qaa, selferniarit tunuliaqutigalugu. Ikkuppaa Facebookimi. Yes. Aap, assiliinermut tunngasut unnummut pulaartussat aamma eqqartortussaavaat, kikkuunersullu takoriartigu. Illup iluata pequtsersornera, illullu iluani ilusilersuineq. Tassa pulaartussap siulliup nuannarisai. Taanna aamma juullimut nipitittakkanik saqqummersitseqqammerpoq. Tassaavorlu eqqumiitsuliortoq ilusilersuisorlu Ivinnguaq Storkhøe. Pulaartussaq tulleq New Yorkimiikkaangami angerlarsimasutut misigisarpoq. Tassanimi kikkut tamarmik namminiusinnaapput. Taamaattorli isumaqarpoq nunarput nallerneqarsinnaanngitsoq. Tikilluaqqusiuk assiliisartoq Inuuteq Stork. Yes, Ivinnguaq Storkhøe, Inuuteq Stork. Yes. Tikilluarit. Qujanarsuaq. Storkeqatigiit ilaqutariippisi? Tassa unnummut paasiniaratsigu. Oqaluuserigatsigu kisianni inissinngilarput suli, immaqa unnugu paasissavarput. Ila, yes. Ivinnguaq, illit immaqa aallarniutigeriarutsigit. Illit eqqumiitsuliortutut, grafiskimillu suliaqartartutut ilisarisimavatsigit. Taakkua tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritissuit? Uanga Ivinnguamik ateqarpunga, Aasianni inunngorpunga, pingasunik meeraqarpunga. Tassalu taava tassami. Pinnguartitsineq nuannarisorujussuuara. Yes. Taamatut naatsukullami immaqa. Inuuteq, illit assiliisutut atuakkiortutullu ilisarisimavatsigit. Taakkua tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Yes, uanga qinngasaraalaarlunga kammalaatinik nuannarivara, ilaqutsersorlunga, kalaaliminertorlunga. Taavalu inuusunnerugallarama timersornerussuunga, kisianni massakkuunngitsoq, kisianni suli nuannariqaakka timersortut. Aa, massakkummi taava una suna suliaqartutit? Massakkut Nuup Nationalmuseumimi Nunatta Katersugaasiviani assiliisartup kalaallit siullerpaat assilisai isumagoriorpakka atuaganngortissallugit taavalu inunnut takussaasunngortillugit immaqa internettikkut takussavarput. Kinamita assiliisartoq? John Møller. John Møller. Ujuit. Aa. Ivinnguaq, eqqumiitsuliorneq qanga iserfigaajuk? Immaqa inuusuttuaranngoriartulerlunga. Kisianni tassa peroriartorpunga, eqqumiitsuliortunik aamma ilaqutaqarpunga. Taava anaanaga aamma pisatsersorneq eqqumiitsuliortunillu aamma pigisaqarsinnaavoq, tassami assiliaateqarneq nuannarisuugamiuk. Immaqa tassanngaanniit pinngorpoq asukiaq. Kisianni meeraallungali ima inuusuttuaranngoriartulerlunga tassa qalipaaneq aallutilernikuuara. Imatut eqqarsarnikuunngilanga uanga nammineq eqqumiitsuliortussallunga, kisianni eqqaamavara ineeqqanni matu qulaa inissaqartartoq firkantiusannguamik taanna qalipaaffigisarnikuuara, qanormi ikorfaleriarlunga. Taava qalipagarpassuit tassani ikkunarput qallertarlugillu. Tassuunaarfami soqutiginiarakku. Aa, taava Kunstakademiimi tassami eqqumiitsuliortutut ilinniarfimmi ilinniartuunissat qangali nalunngereerpiuk? Naamik, naa, siullermik ima maani Nuummi eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi atualerama imatut siunertarinikuugaluarpara soqutiginartillugu soorlu immaqa gymnasiami atuarfimmi formningi ilinniartitsisutut soqutigisinnaallugu taamatut qanormi pingorartitsinermut. Taava kisianni Kunstakademiimi atuarlunga, ukiut tallimat tassani atuarpunga, taava ukioq kingulleq mixed mediamut iserama. Taava tassani tassa digitali aamma ilinnialerpara. Taava paaseriasaarpara silarsuaqartoq taamaattumik. Tassunga tiguartittorujussuuvunga. Taava Kunstakademi naammasseriarakku ingerlaannaq mediegrafikerimik qinnuteqarpunga, paasinialaarlunga sunaana ilinniagassaq, ilinniarsuusinnaanersoq. Tassa taava mediegrafikeritut atualerpunga. Tassani kiffaanngissuseq annertoqaaq, pisinnaasai. Taavalu uanga soorlu nammineq takorluukkakka tassani tigussaanngitsumik ila pilersissinnaallugit. Taanna. Taamatut immaqa. Suu, taakku uterfigeqqilaarumaarpagut. Uku maani issiaqatikka assilisaqatiginikuuakka. Taannalu asseq Facebookimi quppernitsinni ilinikuuarput. Taassuma ataani apeqquteqarsinnaavusi unnullu ingerlanerani apeqqutissi sammiumaarpagut. Inuutilinnut saariarutta. New Yorkiuna ilinnut qanoq isumalik? New Yorkimiinninni paasivara assiliisartutut inerusullunga. Taakkunannginninni nalornisorujussuunikuuvunga ilinniagassat allat tigunngujoortarlugit. Taava New Yorkimiillunga paasivara taanna pingaartinnerullugu allanik ilinniagassani. Suut aqqusaaqqaarpigit tassunga, taanna tikinniar? HTX-erpunga, taava HTX-erninni assiliisalerpunga, taava assiliisalerama udstillingeqarpunga Sisimiuni Taseralimmi. Taassuma kingorna taava Københavnimut atuariartorpunga. Sianigisaqanngivillugu sunaanersoq assiliisarneq. Paasiinnarnikuullugu pikkoriffigalugu, nalullugulu sooq pikkoriffigalugu. Taava Københavnimiinninni paasilerpara assiliineq qanoq imaqartigisoq. Kalaallit Nunatsinnut apuunneq ajortut suliarpassuit takuakka taavalu eqqarsalerlunga immaqalu aamma tamakkuninnga atorfissaqartitsisugut nunatsinni tamakkuninnga ilinniartut amerlanngimmata. Taava Sisimiuniippunga taassuma kingorna ukiut pingasut. New Yorkimut qinnuteqartarlunga taavalu akuerisaarigaluarlunga kisianni periarfissat matoqqasoortarlutik. Ukiut pingajuanni iluatsippoq qujanartumik. Qujanartumik anaanakkukka pikkorinnermik ikiorluaraminnga. Taava taassuma kingorna taava New Yorkimukarpunga. Oqartoqartarpoq assiliisartut kinaassuseqartartut. Assitigut takuneqarsinnaasut assiliisartut kinaassusaat. Illit suliarisartakkatit qanoq nassuiartarpigit? Apeqqutaasartorujussuuvoq projekti sorleq eqqartornerikka. Projektimi projektimut suliakka assigiinnginnermik. Taava ilaanni immaqa ilisimanngikkaanni uanga suliarigikkakka taava takunngitsoorneqarsinnaavoq uanga suliarigikkakka. Paasinarpa? Aap. Aap. Maannga pulaartussanngorassi oqarfiginikuugatsigit arlaatigut inuunissinnut isumaqartitsitassinnik nassataqalaarsinnaanersusi. Ivinnguaq, illit sumimita nassataqarpit? Ullumikkut uanga isumaqartitanni tassa atortuaannakkakka aajuku assammiutit. Taavalu ileruutit aajuku nuannarisakka atorpakka. Oqaatigisinnaavara una guldsmedertaat aamma ilisarisimagakku. Meeqqat atuarfinni atuaqatiginikuuara Aviaja. Tassa suliat taakkua nuannarisorujussuuakka ullumikkut taamatut tassami isumaqartupilussuummata taakkua toqqarpakka takutinniarlugit. Inuutit illimmi? Uanga nassatara aana. Nassatarivaara kammalaatinnguaq Ujarneq. Uannut isumaqartorujussuugami. Inuusuttuaraallungali kammalaatiginikuuara. Taava Ujarneq tassami kammalaatiginneq nassarpara maanga. Uannut isumaqartorujussuugami. Kammalaatikka pisuullutik uangaavunga. Aamma ilaquttakka. Kammalaatikka ilaquttatut isigisarpakka. Soorlu unannguaq. Taava aamma kammalaatinni ila isumassarsiakka allaanerulaartut pinngortikkusuukkaangakkit soorlu massakkut. Taava taamaaliorsinnaatitaasarama assut nuannarisarpara. Torrak, Ujarneq qujanarlu. Ivinnguaq, illit ilaanni pisutsersornermi nuannarisaqarputit. Oqaluttualaarsinnaaviuk taanna? Ja, tassa immaqa aallaqqaammut eqqaarigaara aallaaveqarsimassaaq tassanngaanniit, tassami angerlarsimaffinni uanga nammineq peroriartorfinni. Anaanaga taamatut soqutigisaqartuuvoq. Aamma alatunninngaanniit ilaquttakka. Ningiuga aamma atsagalu. Angerlarsimaffimminni kusanartuliullaqqittorujussuupput. Tassanngaanneersimassaaq. Taava inuusuttuaranngulerlunga imaluunniit meeraallungalu aamma tamakku soqutigilersimavakka. Una eqqaalaarsinnaavara immaqa 11-nik ukioqarlunga blokki akornanni kommodikorsuaq igitaq. Tassa takugakkit eqqarsarpunga uangaana pissara. Inuk kisima Ane Salim tassa pillunga, pillunga, pillunga qummukaannikuuara. Ullumimut tikillugu pigivara. Taava taamanikkut ikinngutikka uagutsinnut imaluunniit uanga ineeqqannut pulaaraangama ataaseq eqqaamavara soorlu. Qanganisani uanga nuannarisaqartuugama, qanganisani aamma atoqqiillunga imaluunniit qalipallugit, nuannersarlugit, ila, tassa taakkua nuannarisorujussuukkit, taava eqqaamavara ikinngutima arlaat ineeqqanni soorlu. Naa, ersigikujullugu. Aliortugaqarpasinnerminngooq immaqa takatersapillugu ila imaluunniit arlaannik tassuuna eqqaamaniarpara. Tassami pisatsersoriaatsimut tunngasut. Tassanngaanneersimassaaq aallaqqaammullu tassa inuusuttuaranngoriartorninni taakkua soqutigilerpakka. Soorlu immaqa uannut ilaatiinnarpakka ullumimut tikillugu aamma nammineq tassami ineqalereernernilu taanna aamma pingaartippara uanga angerlarsimaffiga iseruminartuunissaa uannut aamma tassami nuannersuunissaa. Taava stili qanoq Stili taanna. Nuannarit. Tassa qanoq oqassuunga immaqa rustik, taavalu kisianni aamma qanormaanna, enkelt. Taamatut qanoq oqassuunga. Ataaseq. Qanoq tassa. Ataqatigiittoq. Ataqatigiittumik pisatsersoriaaseq. Atoqqiinermiinnitsinni. Inuuteq illit aamma eqqaavissuarmiitillutit nassaarnikuuvutit. Massakkullu soqutiginartorujussuarmik suliaralugu. Ii. Oqaluttualaarsinnaaviuk? Suu, taava Sisimiut kammalaatiginerpaasama ila kammalaatiginerpaasarama. Kammaqarnermik. Taava kammalaatiginerpaasama ila sulisarami eqqaavissuarmi taamani. Taava pulaartarakku. Taava pulaarujoraangakku ilaanni eqqaavissuarmi aneerujoortarama imminut ujarlunga tassa taqqamani nanissanerlunga. Taava taqqamaniillunga eqqaavissuup sortaanut pinerpoq filmertani nassaarama immaqa arfinillit. Assiliiviup filmi. Assiliiviup filmertaa 90-ikkunninngaanneerpasissuaq. Taava eqqarsarlunga sunimmita imaqarpa. Takusinnaallugu atoreernikut. Taava immaqa ukiup affaa sinnerlugu utaqqiuvunga takunissaa Københavnimukarlunga. Sunaaffa ersersareernikut. Taava takulerakkit, taava paasilerpara toqqorsivik atorlugit suliassara siulleq taakkunaniittoq. Tassanilu paasillugu assit nammineq assilisimasariaqarnagit suliariniarukkit. Assit taakkua suna imaqarami? Sisimiormioq inuusuttoq. Assiliisarsimasoq ulluinnarmini. Taava suliffik aalajangersimasumi sulitillunga oqaluttuat, nuanninngitsut tusakkakka. Aamma tassani periarfissami assiliisinnaanngivikkama nukersornarnermik. Taavalu oqaatigeqqusaanagit suunersuaq, inunnut allanut. Taava tassunga tassani suliffinninngaanniit oqaluttuaq taanna pinngortinnikuuara massakkullu suliaralugu assiliisup inuttaa atorlugu nammineq oqaluttualiorlunga. So, ima 90-ikkut tungaanut pisuni. Aa, pissanganartorujussuuvoq taanna suliat. Erniinnannguaq uterfigeqqissuutsigit. Yes. Massakkulli nipilersortunut saaginnariarta, kinamita unnuk manna pulaartuua. Unnummut erinarsortussarput ukiorpassuarni nipilersornerup iluani ilisarisimavarput. Taallat imartuut erinnallu tusaqqoornertut nalunnginneqaatigai. Tassaavorlu Jorsi Sørensen. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 17102 aallartippoq. Unnuk itsimilu makitaasoq tassaavoq Kasper Nielsen Aasianninngaanniit. Jorsi, ingilluarit. Qujanaq. Una aallaqqaasoq qanoq, atukka attaannguaq nammineq. Aappi. Qanoruna isumaqartikkit? Tassa utoqqaliartornermi kingumut qivialaarluni inuuneq ingerlasimanerani taavalu pisimasut assigiinngitsut eqqaallugit. Qanga massakkut tassaniippit tassa? Asukiaq. Aa. Ilaatigut, suu. Qanga sanaviuk una erinaq? Taanna 96-imi saqqummerpoq. Parisa saqqummersitaani Doktor Jakulimik Haiti. Aa. Una passiutigalugu erinarsorneq. Nalunarpasittaqaaq assut isigalugu. Qanga ilikkaarakku. Inuusuttuullunga taanna ilikkarnikuuara. Taava passernera sungiusariarlugu erinarsornera attatiinnartarpoq. Taava assagaq nammineq ingerlarujoortarpoq. Eqqarsaatigivallaarnagu. Aa. Multitaskerujussuaq. Aa. Suu, massakkunuuna sulerisutit? Jors. Massakkut kunngi mixerpara, kunngi CD-liassaa nutaaq mixerujoorpara. Qaqugumita saqqummertussaq? Tassa neriuppunga januaarimi saqqummersinnaassasoq, juullimut naluara angumerisinnaassanerlugu. Paasinarsissaaq. Una uku nipilersornermi suliaqarneq ajortut eqqarsaatigalugu immaqa. Mixerineruna suna, qanoruna nassuiartariga? Tassa immiussat katiterlugit, nipigissarlugit, immersornerit nipai aaqqissorlugit. Erinarsortut, erinaa SCP-arlugit, imaluunniit equalizerlugu, rumklangilersorlugit, effektilersorlugit. Suu. Ilissinnut immaqa taanna arlaatigut ilisarnalaarsinnaassaaq assitigut kisianni. Aaqqissuussineq assitigut. Allaanngilaq pannakaat mamartuliorluni. Qanoq soorlu? Soorlu akussaat eqqortuujarlugit. Uanga kakkanngikkaluarpunga pannakaanut. Kisianni ilaquttap ataataga tiggaliortuugami najagalu tiggaliortunngorniarluni. Taava eqqortunanigaangamikku aatsaat taama mamartigisumik pannakaatortarpunga. Ivinnguaq immaqa ilinnut taanna aamma saatilaarutsigu illit qaqugukkut pannakaat mamartunut ilisarpiuk? Pannakaat mamartoq. Tassa asseq eqqortumik suliarisimasoq. Tassami. Nå, naammassisimallugu. Taamatut tassa, pannakaaliullaqqittorujussuuvunga aamma. Una kisianni merilaqqaalaarsinnaavara aamma nerisissiorneq nuannarisorujussuuara. Aa. Mamartuliorneq pingaartittorujussuuara aamma taanna. Immaqa tassa taamatut. Aa. Ja. Inuutit illit aasaq angalarujussuarputit. Sumiikkavina? Avannaanut angalagama. Kammalaateerannguara jaqqinnassarlugu. Taava eqqarsaaluarami sivisulaami Kitsissuarsunniarlunga. Taava tassanngaannaq Qeqertarsuarmukarsinnaariaratta, Qeqertarsuarmukaratta. Taamaaseriarluta Aasiannut, Aasiannukaqqaarpugut Kitsissuarsunnukartigatta, taava Aasiannukaqqeriarluta Ilulissiarpugut tusarnaariarluta. Sulerivit taava taakku? Suna siunertaraluaannaavi? New Yorkimiikkama assilisakka suliariartorpakka avannamut. New Yorkimiillunga eqqumiitsumik misigissummi takkuttoqarami. Tarniga angerlarsimasutut misigisoq kisianni timiumma nunat timaa assut maqaasigamiuk. Taava taamaasillunga avannamut suliariartornikuuakka nunat timaa najoriartorlugu assit amigaataat ikkukkiartorlugu tassa taanna nunat timaa. Assit sumut atorpigit taava? Massakkut atuakkiarakka martsimi saqqummertussaavoq. Taava assit taakkua misigissutsinni oqaluttuarfittut atorpakka. Una immaqa Joorsimut Ivinnguamullu. Una tarneq angerlarsimasoq, imaluunniit timi angerlarsimasoq, kisianni tarnikkut arlaatigut angerlarserfeqarneq. Arlaatigut misiginikuuiuk? Inuit ilaasa oqartarnera malillugu illoqarfik timip najugaa, taava nunaannaq tarnip najugaa. Taava aallalaarsinnaaneq, asimukalaarsinnaaneq maqaasinaartarpoq. Asimiinneruna sumik tunniussaqartartoq? Eqqissinermik taava eqqarsaatersornermik tunniussisartut isigisarpara uanga. Ivinnguaq illimmi. Pinngortitaq arlaatigut eqqumiitsuliornerni atortarpiuk? Ja. Ja, ilaana. Ja. Aamma pinngortitaq kusanartupilussuuvoq. Taanna pingaartupilussuuvoq aamma aasat tamaasa. Nunamiilaarnissaa imaanngilaq ullorpassuit kisianni nunami katersilaarnissaq taanna pingaartittorujussuuvoq. Soorlu sunik katersisarpit? Panertissinnaasakka nunatta pisarititai, assigiinngitsut aammalu paarnat kigutaarnallu tamakkua pupiit. Aa, ja. Oqarputit aamma nerisassiorneq nuannarisaqarlutit. Pinngortitaminngaanneersunik atuilluartarpit taava taama? Ilaana. Tassami sapinngisamik pingaartitarpara katersinissara ukiut naallugu peqarsinnaallunga. Soorlu arlaannik neriartoqqussagutta imaluunniit persuarsiortoqassappat arlaannik tassa taakku pingaaruteqarput aamma akuutissarissallugit uannut. Taamaammat peqqumaasiortarpunga uagutsinnut immaqa ukiumut naammattumik. Ilaannikkut soorunami tunniussaqartarpugut allanut. Kisianni sapinngisamik tassa qajaasat taakkua aamma atorluartorujussuuakka. Pingaaqaat, pingaartittorujussuuakka. Inuuteq, Inu, I love you. Qanoruna oqaluttuassartalik. Inu, I love you. Qanoruna oqaluttuassartalinngooq. Inuusuttuaraallunga Californiami niuerarlunga arnaatitaarama. Inuk pitsaasorujussuaq suli tusartarpara siunnersortaramiuk ilaanni. Japanimiunnguaq Norikomi atilik pinnersupilussuaq. Taava nunani allaniikkaangama Inuuteq nassuiaanniarlugu sivisusarnermi taava Inumik taaqquinnartarama. Ajornannginnerummat taava nassuiaanniarpakka qanoq taaniarsarissaneraat. Taava arnaatigisama taamani aappariinninnguarput sivikitsunnguaq sivisuutut misiginartoq atorlugu Inu, I love you-mik oqartarami. Inu, I love you. Taava Japaniminngaanneerami ila taanna arnaq. Taavalu Japanimiutut Inu isumaqarluni qimmeq. Taava taamani tassa oqarfigiuaannarpaanga qimmeq asuakkit. Qimmiaraataarujoorsimavoq. Oo, naalarujoor. Jorsi, oqaluttuarputit aamma ernutsiorlutit. Aap, ernutaqarpugut nuliaralu marlunnik. Nuannersorujussuugut najuulerlugit tikinnikuugamik. Taakkua Aarhusimi inunngornikuugamik. Taava ullut tamaasa takusinnaanngorlugit assut nuannerpoq. Peroriartornerani malinnaaffigisinnaalluni. Oqartoqartarpoq ernutartaarluni misigisaq eqqumiitsoq tassami immikkuullarissuusoq. Qanormita misiginarpa? Tassa kiffaanngissuseqarsinnaalluta paasillugu qujagerujussuaannarsinnaallugit. Taannartaa assut nuannerpoq. Kalaallit oqaluttuallaqqissusaat illit eqqaanikuugat. Aap. Qanormita avaana isumaqartarpit? Oqareernittut suliakka assigiinngitsut, tassami assigiinngitsumik suliaqarfiginikuuakka assigiinngitsunik isikkullit. Tassalu taanna angunnikuuara peqqutigalugu kalaallit oqaluttuallaqqissusersuaq pigigakku. Taamaasillunga oqaluttuariaatsit assigiinngitsut atorsinnaallugit. Nuanneqaaq. Soorlu qanoq? Takutissinnaagaluarukku takutissagaluarpara kisianni soorlu stemningi assigiinngitsut taavalu inuttut qanillisariaatsit assigiinngitsut atorlugit tamakkua angunikuuakka. Assiliiviillu assigiinngitsut. Angalangaatsiartarputit. Aap. Oqaluttuariaaseq una eqqartukkat. Qanoruna uagut kalaallit allaanerusumik oqaluttuariaaseqartugut? Qanoq oqaatigissavara? Uagut assiliartalerujussuarmik oqaluttuartaratta. Taava pisimasut filmeeranngorlugit, takorlooruminartorujussuarnik oqaluttuarisarpagut. Oqaluttuariaaserput ilissi arlaatigut eqqarsaasersorfigisarpisiuk? Illimmi taalliortutut immaqa asukinnguara. Immaqa ipunnguup eqqumiitsuliortutut. Immaqa meeraallunga raatiukkut tusarnaartakkakka taakkua Qooqakkut soorlu nuannarinikuuakka tusarnaassallugu. Oqaluttuariaaseq immikkut arlaatigut maluginiartarpiuk? Maluginiartarpara kisianni uanga pikkoriffiginnginnakku taanna, oqaluttorsuunnginnama. Ivinnguaq 2016-imi immikkut suliaqarputit. Sunami taava? Digitalimik eqqumiitsuliornikuuvunga taamanikkut saqqummersitsillungalu. Imaattoq qanormana. Illoqarfinni. Suminngaanneerfiga. Ja, Mit hjem, mit samfund, taamatut ila atserlu qallunaatut, angerlarsimaffiga suminngaanneerfigalu. Taamatut eqqarsaatigalugu. Ja, una immaqa fokusiunerunarpoq pinngortitarsuarput aamma ila sakkortusinnaagami. Aammalu aamma nalunngilarput kikkut inuiaqatigiinnut aamma atukkagut ilaatigut oqimaatsuupput. Aamma uunga qiviarutta aamma takusaqarsinnaasarpugut. Taakkua immersortorujussuunikuuagut aamma. Taava soqutigisimavara arlaatigut taakkua naqitannngorlugit takutinnissaat. Saniatigullu nipilersuutinik tusarnaartorujussuusarlunga. Taakkua aamma tunisarmannga assilissani qamuuna. Taanna 2016-imi sulianut atatillugu Taatsi Højgaard, rappertartoq, inuusuttoq. SoundCloudimi ikkussuisarami, imaluunniit tassani nipilersuusiani tusarnaagassanngorlugit ikkussortarami. Taakkua tusarnaartorujussuunikuuakka aamma inuiaqatigiinnut tunngasunik kikkuunitsinnut taalliortarami aamma pikkunartorujussuarnik. Taava misigisarama taakku tusarnaartillugit aamma assilissanik takusinnaallunga. Taava soqutigilersimavara taanna digitalinngorlugu takusassiarusullugu, serianngorlugu. Taava taamaalillugu tamanna Nuuk Kunstmuseumimi saqqummersinnikuuara. Taava Danmarkimi aamma ingerlaqqinnikuuvoq, Ilulissanullu aamma. Taamatut. Illoqarfiit tamaavimmi? Naamik. Naamik. Ilulissat mannalu. Nuummi. Taava Københavnimi. Taavalu aamma Qallunaat Nunaanniit puigortuulaarpara sumiinnersoq. Ja. Inuuteq, illit imminut ilinniarneq arlaleriarlutit taasaqattaarpat. Qanoruna isumaqartikkit? Qanoq oqassaanga. Suli naluara tassami. Misigivunga inuunera tamaat imminut ilinniartussaallunga aamma taanna akuerinikuuara. Taavalu nuuttaqattaarninni ila kinaassutsit assigiinngitsorpassuit aqqusaarnikuuakka. Soorlu oqaatsit pingasut atorlugit oqalussinnaavunga, tassami. Taava oqaatsit immikkut aamma maluginiarnikuuara oqaatsikka pingasut taakkua immikkut aamma kinaassuseqartut. Taava aamma paasiniartarpara kinaanerlunga illoqarfimmi aalajangersimasumik. Taamaasilluni imminut ilinniartarpunga assut kisianni naluara iluaqutaanersoq. Imminut paasivit, imminut ilikkarpit? Naa. Neriuppunga ilikkassanerlugu suliassakka amerlanerussuupput. Aap, ilumut. Jorsi maani issiaqatigiillatsiarnermut qujanaq. Massakkullu kiillillit immikkoortut aqqarnat takussuarput. Du er nu sidst i køen. Imaat nuanni timersorat. Ja, ipivunga ikigamialaarniaruk issiariseqaanga. Uummaarpoq pitsingajapparma. Skål. Umaat taava taama timersorat. Qamma ulloqeqqarnermi nuannertigisumik. Asakkiak. Iliman sapaatip akunnera kisianni personlig træneqartalissasigut. Aatsaat tassa ajornilaq. Imaallaat eqaratta. Eqarpasitsigaluta. Ja, imaattoq. Qalakkit. Aamma aappaat. Sulilli. Aamma illit. Naa. Utoqqaat illavang sulisinngilammi. Qanoq, imaattoq, atisaqatsigut. Atisaajaleraatigut. Imaattumiikkama. Pisiniapallakkama. Akisinerpaajupput. Eqqaamatsavasi. Uku ai, sullisissatit. Kinnerujorujoq. Pisussinnaanngilanga taama. Illit aajuku ilinnut tulluartit. Naa, utoqqasaarpasi. Qatsinimut-keeqqa. 28. Uanga aajuku. Suu. Uummaanngaanniit napparsimavimmi sulisuuvugut kimmippalutsitsisussaanngilagut. Ilumut. Atugilli imaalaakkit. Ai. Aappakatseqqusaanngilagut. Taava aamma ilaa. Eqqarsartingaana arlaatigut sunneeqataasinnaallita. Arlaat videoklippinngooq sanallita. Nappaatit pillugit. Paqiminartiinngillat, aamma maainnanngillat. Siullermik, aana pitsat. Illit aana aamma pitsat. Halloweenerluta. Allamik sanginikuuvutit. Piniakkit. Taava eqqarsartingaana. Usuupugut narrigineqartaramik. Mikigisinnaanngilaq, tasisuartiipput, soorlu takitsavat. Imaat angersartigisinnaapput. Imaaleraluarluni atisinnaavaat. Taama illit taamaatsiisi videoklippiliileritta. Taava illatsanngilasi. Aa. Paasinarpoq. Ila qanoq ilillutik. Aa, tungujortoq. Wow. Wow, allanik qalipaateqartoqarpa? Tassa uani takusinnaavasi qalipaatit assigiinngitsut sisamat pigigaat. Wow, tungujortoq, qernertoq, orange, qasertoq. Wow, uanga qernertunik perusukkaluarpunga eqqarsaatigalugu. Aa, utoqqatserpunga oqartortungaana. Qernertoq mikinerpaappoq. Ukuup anginerpaat. Aa, uummaannga usuupuleriunnaarluta. Tullissaanimut ima. Filmiliornissatsinnut? Naamik, juullimut qiortaanissarput, julefrokostilu. Pilersaarutinik ulikkaarpunga julefrokostimut. Siulleqqaammut. Velkomstdrinkeqassaaq, illit akilertussaavutit taakkua iluamik. Ja. Naa, suliffiit tamarmik akilitsaat. Aa, tassami illit korti paavunga. Akissaqaratta. Oqareernikuuvunga akitsaanngikkit taava sinnera akilersinnaalluni. Velkomstdrinkiliutoqassaaq. Ja. Uummaannga. Inussivimmi killilleqatigut tamaviisa ilanngunut julefrokostissuugut. Inuit 1000 sinnerlugit taakaniissinnaapput kisianni aappatigilagassagilaat. Imaattoq, Leffi Bruni karsertivi qatsalliini ilanngutsinnaavit? Fødselsdagsanlæggini assigiinngitsuni tassani tusariaqarpugut. Champagne taakkua akisuut, taakkua aamma immikkut bestiliisariaqarpugut. Taava aamma imaattoq, eqqaanngitsunik erinarsoqatigiit. Aa, ja, erinarsoqatigiit. Soorlu illit eqqarsaatigigakkit. Uanga tussiartortalik perusunngilanga. Nuannanniartugut julefrokosterniartugut ukiumut inuit annannikuusagut amerlasoorparujorujorujussuuvoq festerissutigissuagut. Ilumut. Ilaa. Aap. Imaassinnaavoq aap ilaariataarsinnaassanersoq illit qanoq isumaqarpit? Tassa eqqarsarpunga ajunngitsoq. Perusussaguni ilaatissuarput. Ilaa. Najoqqilerniarta. Kisianni aamma julefrokosternitsinni ilaa qiortaalaariarluta tallimanngorpat tulliani, qiortaariarluta arfininngornerani julefrokostissuugut. Aatsaat oqaqqaarama. Tallimanngorpat tulliani qiortaariarluta arfininngornerani julefrokostissuugut. Suna tamaviivia puigorlugu. Nuna nuanneq. Nipilersortussat assigiinngitsut. Tamaviiviisa aamma imaattornikuuakka aamma kuukkoortoqassaaq. Holger. Uanga eqqarsaatigivara uanga oqaatsikka malillugit tusarnaarasillunga. Katsaupannavi, katsaupannavi. Silaalianateq isikkivigitsoq katsaupannavi. Ajunngilaq. Piumasapili. Uagummi taava suna piumasarissuarput. Uanga Tina Turner ilaatikkusukkaluarpara. Tina Turner, Kalaallit Nunaanni kaqasinngilaq, inuinngi ikippallaarami maaniikkit. Tusarnaartitsivissaanngilaq, ikippallaarami nalunngilarput qanoq divaatiginersoq. Arlaannik taava arlaannik ilaasoqaannaarumaarpoq. Kisianni inupparujorujorujussuusariaqarpugut aamma matulerisuaq inunnut allanut oqaqqusaanngillat. Qanoq ililluni Tina Turner oqaluunnikuuara. I 60 cent. Oqaluunnikuuiuk. Illu. Naasallutoq. Kisiannimi julefrokostimut aaqqissuisuuvunga aamma aalajangersinnaavunga. Aajuna nammineq itigarniaruk itigassiuutittatsinga. Itigarumami allanik aamma imaattoriaannaavunga. Tassa itigarniaannatsigit. Muukkuusuupugut. Paquminanngillat makkua taamaammat sumut tamaat takitsaanissara piumasarivara. Paquminartiitinneqaannavissi. Soormimi una tungujortunik allaqqallutik tungujortuunngitsut. Ila. Nå, kursusertigatsaavisi? Uangami ukiorparujuarpaqarnikuuvunga aatsaannguaq allamut sangusunga. Allamut sangi. Ataasiaq, aqqut ataaseq. Halloweeneqarta. Sultan aqqut atappi. Iaqasaarlutik. Arlaannik iliuuseqalaarniarit. Aataatilluusakka nungulerput. Qanormaa taama sakkortutigisumik atoqatigiit. Illit naluat ila Solveig ajunngilaq. Ajunngilaq taava juleklipperneq, qanormaa qiortaanissatsinnut piareersaateqarumaarpunga puigorparput allanut oqarniaqinasi. Takuliuk. Tulliani timersoqqinnissatsinnut qilanaarpunga. Wow, videoklippiliornissatsinnut qilanaarpunga. Nå, uanga suliartor. Karsi Bingo. Una kisiajortikkami aqilaariarlugu. Yes. Tassa unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Ittoqqortoormiit. Unnummannamita kina Tasiilaq. Tupannermut paatsiveerutilerlugu. Kisianni tassa Tasiilaminngaanneersut unnummut Karsi Bingortussaapput. Kinami taavaana unnummut Karsi Bingortoriniaripput. Hallo. Hallo. Hallo, kinami oqaluppara? Henriette. Henriette, qanoq naggateqarpit? Maqi. Maqi, suminngaanniimmi Tasiilanerpit? Tasiilaminngaanniit. Tasiilaminngaanniit, ja. Henriette, Karsi Bingop ingerlaasiaa nalunngiliuk? Aa, taamaappammi immaqa aallartiinnariarutta. Kisitsimmi taasiinnassuutit. Etsi to-luunniit. To. To. Yes, to-miipporlu. 500 kroner. Ja, Henriette. Takuuk. 500 kroner una. Qassinngooq 1500 kroninngortissinnaavat uaniittoq eqqorsinnaagukku. Ingerlaqqissuit? Aap. Taava etsi to-luunniit taakku arlaat toqqaannassavat. Etsi. Etsi. Tassalu 1000 kroner. 1500 kroniutitit aajuku aningaasaatit paarivakka. 1500 kronillu ukua 3000 kroninngortissinnaavatit, tassa uku arlaanniippoq 1500 kroner. Taava kisianni eqqunngitsoorukku 1000 kroner uku annaassuatit 500 kronillu kisinngorutissapput. Qanormita perusuppit? Ingerlaqqissaanga. Ingerlaqqissuutit, okay. Taava etsi to tre-luunniit taakku arlaat toqqaannassavat. Tre. Tre. Et. Ai, tre imaqanngitsoorpoq. Taava tassa imaappoq 1000 kroner una annaavat. Kisianni aajuku 500 kronit aningaasannattaatit. Pilluaqquttoorit. Aningaasatiginissaa pillugit saaffigineqarumaarputit. Qujanarujussuarlu peqataagavit. Uangalu qujanaq. Unnussiorluarisilu. Bye. Taava tassa imaappoq tallimanngorpat Karsi Bingoqqinni unnungiaq aallartippat 4500 kronit unnummut eqqorneqanngitsoortut makitsissutigiumaarpagut. Tassalu unnummut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Unnuk to-milu makitaavoq Thomas Joelsen, Alluitsup Tupaaninngaanniit. Thomas, pilluarit. Taava massakkut tusatsiakkat imaluunniit una sapaatip akunnerani pisut sammilaartussaassavagut. Avannaanigooq qilalukkerisorsuupput. Soo. Mattaat qilalukkaneqaat tamakku ilinnut qanoq isumaqarpa inuuteq? Umatta mamarinerpaagakku. Taava angerlarsissutigisartakkama annersaata ilaa kisianni uummattaqannginnatta. Kisianni aasaq kitsissuarsunnukarama nassatannguara oqarfigaara takuuk. Mattaannarnik umalerpugut. Kitsissuarsuit mattassuarsunnik taasarpaat. Taava tikikkatta assut qilanaarlunga. Taava illuusinnguara nuannersorujussuit illarumatorujussuit tikikkama. Aliniammingaarami ataasinnguamilluunniit mattannguami pillinnginnami. Ajorinngilara oqaluttuarinianngikkaluarakku ataataata naveqinammagu. Kisianni Jakke qujasorujussuuvoq mattattorneq ajorami mattaqanngimmat. Aa, kalaalimernermi ilinnut qanoq isumaqarpat? Pingaartupilussuupput. Ukua uanga ulluinnarsiutigisapilussuugut soorlu tuttu umimmaat sava tamakku. Assigiinngitsunik mamartuliaralugit. Soorlu immaqa marokkansk imaluunniit assigiinngitsut nunamiut allamiut nerisassioriaasiat atorlugu aapparalusut igasarpugut. Mamarsarnikkaasarujussuuvugut. Marokkomiut uku nerisassiaataat ila mamartorujussuupput. Sunigooq uku akoqakkajuttartut? Tassa assigiinngillat apeqqutaavoq, soorlu immaqa eqqoriarukku. Korean. Aa, garam masala. Tassami assigiinngitsut apeqqutaavoq suna suliarissanerlugu. Suu. Suliariliarnerlugu. Aa. Inuutit illit ingasarpit? Aa, illit nuannarivallaarpara. Taava ilikkariartorakku kalaallit namminneq nerisassiai qanoq mamartuliarissanerlugit. Taava kingullermi paqqaartuni anaanakkuma perorsaarnikuugaminnga, kussartit qanoq taasarpaat kujataani? Paqqaartut. Paqqaartut. Tiperaraat. Aa, tipigaarami mamarsinikut. Taava ilikkariartorakku qanoq kusanartumik mamartumillu sanassanerlugit. Kalaallit namminneq opskriftii ingasakkamik. Kisianni aamma akulaartarlugit nalissaqanngillat. Ja. Taava Black Friday. Una ila Amerikamiut Thanksgiving-ita aqaguani taanna pisartoq. Ilissi pisiniarfilersuartarpisi Black Friday-imi? Naamerluinnaq, uangaanngitsoq. Uanga tamakkununnga akunngitsorujussuuvunga, pullaaqinaarakka. Inuutit illimmi? Uanga marloriarlunga Amerikamiunikuugama taamaattumik naamik aamma inoqarpallaarujussuarpoq. Kisianni unnuaq akikilliliniarpunga. Kammalaatikka akikillilerniarpakka Tatasimi. Tassagooq ulluni makkunani Nuummi inuit 18.000-inngorsimapput. Taava immaqa imatut oqaatigineqalaarsinnaavara, imannak apeqqutinngorneqarsinnaavoq. Eqiterunneq annertooq ilaa Nuummut pivoq. Nuummita eqqaanngikkaluarlugu nunatta sineriaani una illoqarfinni allani suna tunniunneqarsinnaagaluartoq, tassami tunniussassaannuku suut illoqarfinni allani takusassat misigisassat allallu? Assigiinngitsorujussuupput. Uanga soorlu aasaq manna angalagama allaanerujussuarmik misigisarpunga. Nunarsuatsinnut qanissusia assut misigivara. Kisianni aamma taanna ujartorlugu angalavunga. Taavalu inuit pissusai allaanerit. Kalaallit assigiikkaluaqaluta kisianni sumiiffipput apeqqutaalluni kinaassutsigut eqqarsartariaatsigullu assigiinngissusai malunnartarami. Taanna nuannersorujussuuvoq. Aamma pingaaruteqaqaaq taanna attanniarsarinnassagipput. Ivinnguaq illimmi qanoq isumaqarpit? Tassami sineriak tamarmik inuuffigisallugu aamma tulluarpoq. Tassami tamanut ila aamma erlinnartorujussuuvoq inoqarfiillu taakkua. Uanga aamma taanna misiginikuuara, Avannaata Qimussersuani suleqataasarlunga, tikittakkatsinnut qanoq tikittunut pissuseqartarnersut. Taanna uanga allaanerussutaa maluginikuuara. Kisianni tassami kalaallisut ila kalaaliulluta taava taanna tikilluaqqusinerujussuaq. Tikittunullu pingaartitsisarneq. Taanna qanilaartorujussuunera malugisarpara. Qanoruna una tikilluaqqusineq allaanerusoq? Soorlu assersuutigiinnarlugu immaqa Uummannamiikkatta eqqaasinnaavara, inigisatsinnut angerlarluta illuinnarmut. Puussia matuminap nivingasoq. Ammarlugit kalaalimerngit. Ila soorlu taamatut, taavalu aamma pajutsippugut aalisakkamik. Uanga takunikuunngisaannakkannik. Tupinnartorujussuaq. Tupilussuullunga aperivara suna qanoq ateqarnersoq. Tupissut. Aa. Tupissummik atilik sunaaffa tassa. Mamaq. Sumut eqqaanerpa? Eqqumiittumik ila isikkoqarami taanna. Eqqumiittorujussuarmik isikkoqarpoq kisianni mamartupilussuaq, aalisagaq eqqumiittoq ila. Ja. Suu. Ulloq taanna tassa uuginnamillu upparput. Tingui ilanngullugit. Taava tingui qallersuutsiarivagut iffianut mamartorujussuuvoq. Mamaq. Ingasappoq. Taamaammat misileqqikkusuppara suli tupissutitoqqinnikuunngilanga. Inuutit illit eqqaallattaavat una pinngortitamut ataneq annertooq misigisartakkat. Qanoruna nassuiarsinnaavigit? Assut paasigukkuu-nissaa kisianni pinngortitamiilluni nukissanik aallernartarnermi. Taava aamma inuusutut maluginarnerugami piffissap naalagaanani sila nammineq aalajangiikka malillugit pisinnaaneq. Taavalu immaqa aamma eqqarsaatit, Joorsi oqareerneratut eqqarsaatit ingerlaterujoorlugit nammineq imminut inissitsiniarsarerujoorluni. Taanna assut iluartarami. Tassa massakkut isiginnaartut Ivinnguamut Inuutimullu apeqqutaat samminialerpagut. Siulleq una allassimasoq immaqa apeqquterujussuassinnut akissutaasinnaavoq. Ilaqutariinnersi qinngassigut takuneqarsinnaavoq. Ila. Taava. Inuuteq. Assiliisartuussagaanni qanoruna imminut piumaffigisariaqartoq. Assiliiveqarpunga atorluarpallaannginnakku. Pia til Greve, taamatut aperisimavoq. Pia apeqqutaa qanoq akissanerpara. Kisianni suliffittut isigaara uanga. Taava aamma eqqarsaatigiuaannarpara suut suliariniarnerlugit soorlu. Suliassaq aalajangersimasoq aalajangiukkukku. Taava pimoorullugu taanna anguniarsarissavara. Taava uannut pingaarnerpaavoq uannut isumaqassasoq. Taavalu qanoq suliarissanera, qanoq anguniarnissaanut suliarerinissaa paasissagiga. Aa. Taava tamassinnut aamma aperisoqarsimavoq. Nunanit allanit uagut kalaallit eqqumiitsulioriaaserput qanoq immikkuullaritsigaa? Uanga isumaqarpunga taanna oqaluttuartariaaserput. Taanna uagut immikkuullarissutigigipput. Kisianni aamma inuiattut oqaluttuarisaanerput imaqarnermik. Annikitsuararsuup iluani inooriaaserput allanngornikuungaarmat taava oqaluttuassarsuarnik ulikkaaratta, immaqaluunniit paaserusutanik ulikkaaratta. Taava taakkua paaserusutagut uanga assut tunngavigisarpakka sulianni. Illimmi. Qanoq akissanerpara, tassa assingusorujussuarmik akisinnaavara. Immaqa uanga imatut eqqarsarnerusinnaavunga tamatta nunarsuarmiippugut, nunarsuarmioqatigiippugut, inuuvugut arlaatigut suminngaanneerfeqarluta. Suminngaanneerfittalu taanna aallaavigalugu tassa pinngortitsisarpugut. Taanna uanga tassami taamatut isigivara. Uagut pinngortitatta sunnernikuugamitigu taamatut immaqa eqqumiitsulioriaaseqarpugut. Aa. Allallu nunarsuarmi aamma pinngorfitta naapertorlugit eqqumiitsulioriaaseqarput. Else Louise Nathansen aperisimavoq. Tamassinnut tikinnikuusassinni suna nuannernerpaatut misiginikuuisiuk? Uanga immaqa tikinnikuusanni nuannernerpaaq tigussaasuunngilaq. Tikinnikuusanni nuannernerpaaq uanga sanninneq. Nalunarnerpaallunilu. Akiuminaatsilaarpara. Nunatsinni pinngortitaq. Immaqa taanna nallerneqarsinnaaneq ajorpoq. Nunanut allanut angalagaluarluni. Isumaqatigaakka. Misiginartarami soorlu pinngortitami angalaarluni umiatsiamilluni. Soorlu nutaaq, soorlu ila perorfigigaluarlugu, silattorfigigaluarlugu kisianni pikkusuttuaannarpugut tamatta, imannak tamangajatta arlaannik qilassuaq kusanaq assilisariaqarparput uffa tassani takujuaannarlugu. Taanna uanga immaqa taasinnaavara. Bodil Johansen, Ivinnguaq, pisattini suna nuannarinerpaaviuk? Nuannarisaqaqaanga, ataasiakkaanik taasisaqarsinnaanngilanga kisianni. Nuannarisakka amerlaqaat. Naassaanngillat. Aa. Aamma Bodil Johansenip allassimavaa erneratangooq 10-nik ukiullip apeqqutaa. Inuuteq. Erinarsorneq nuannerpa? Oo, nuannernerpaavoq kisianni erinallulluni toqqornartorujussuuvoq erinarsorneq. Kisianni uanga tassami erinarsorneq nuannarisorujussuuara. Lotte Søholm Broberg, Ivinnguaq, Blok 4-mioqatiginikuugatsigut eqqaamasaqarpit meeraallutit? Aasianniusimassaaq taava. Ja. Lotte? Lotte Søholm Broberg. Ja, Aasianni eqqaamasaqarpunga, aamma killeqalaarput, kisianni immaqa ukua ilaquttagut taava tassa immaqa takugukku ilisarissagunnarsivara. Uani saninniinnikut atuarfimmili immaqa aamma meeqqerivimmi taakku tassa qamaniitittartorujussuuakka. Ilaanni eqqaamasaqarpunga aamma. Ja. Inuuteq, suliaasiit qinngasaariumatorujussuuit, Sisimiuni hallimi suleqatigalugu qinngasaarileeraangami uuminaq. Charlotte Lennert. Ilaana. Tassa qinngasaarilaartuaannarpunga sulisuut. Nuannarisorujussuuara qinngasaarineq. Gert Berthelsen, nerisassat suut mamarnerpaarpat? mamarnerpaappat? Amerlaqaat, allakiniaruk. Mattak. Taavalu saniatigut allarpassuit. Aa. Ilanngu Jensen tamanut, timersuut sorleq nuannaraasiuk? Uanga. Snowboard, skateboardilu, arsalu. Taakkua nuannarinerpaavakka. Ivinnguaq illit? Uanga immaqa arnarpalunnerularput fitnessi taakkua. Eqaarsaartarpunga uagutsinni taava fitnessilu. Berti Schmidt aperisimavoq nuanningaarassi. Inuuneq, qanoq inuuneq isigivisiuk misigisasi tunngavigalugit? Arlarsi aallartikkusukku. Uanga inuunermi nuannaarneq imaluunniit qiimmani pingaartittorujussuara ulluinnarmi. Tassa aamma inuit qiimasut akornanniillunga nuannarisorujussuuara. Taakkua aamma tunioraasorujussuusarput. Nuannaarneq pingaartorujorujussuuvoq. Aamma taannaasarmat ullormi tassami. Ila, kinaassutsimik aamma tuniseqataasarami. Inuutit illimmi? Inuuneq qanoq isigivara. Nalunartorujussuarmik aperivaanga. Kisianni tassami inuuneq anguniagaqarfittut isigivara. Taavalu tassami misissuiffissaq. Paaserusutanik ujartueriarluni akissutissanik taava tullia paasisassaq taamatut isigivara. Kisianni ilaanni aamma eqqarsarujussuartoqarsinnaavoq. Ila, tassunga tunngatillugu aamma ilaanni eqqarsarujussuarnikuuvunga ila. Soorunami ulluinnarmut aamma inuunerput. Kisianni milliartua, samunga piartua, silaannarsuaq piartua, ila suinnariartua. Kisianni Zoom-eqqikkut ulapingaarattalu. Aa. Taanna assigiinngissuserujussuaq ilaanni akissutissaqanngitsoq eqqarsaatigisarpara. Anna Christensen Kreutzmann, ullaamiit unnummut qanoq ingerlavisi? Uanga. Iteraangama ullaanngortarpoq. Taava piareersartarpunga sulinissannut. Taava neriarlunga suliartortarpunga tusarnaarutigalunga. Taava suliffinnut apuukkuma pisattakka ileriarlugit taava suliassakka aallartittarpakka. Taava suliassakka naammassigaangakkit kammalaatima arlaat aperisarpara sorusunnersoq taava ullup sinnera ilagerujoortarpakka. Uanga ilaqutaqarpunga, ullaakkut tassa marluliatikka taakkua ullumikkut efterskoleramik Danmarkimiipput. Kisianni taava massakkut ulluinnarmi aqqaloqarput. Aapparpunga, tassa makittarpugut taanna isumagisarparput, atuariartuuttarparput. Taava suliffinnut, tamatta suliartortarpugut, suliffiga nuannarisorujussuuara. Nuannarigaara ilaatigut ulloq maluginngitsuungajattarpara. Taava angerlarutta aamma soorunami tassami. Ilaqutariittut igalluta ernerput sammillugu, innartillugu. Taava kingorna aamma computerimi ingeqqittarpunga. Taanna pinngitsoorsinnaagunanngilara aamma tassa immaqa inuit allat immaqa sulinertaasinnaagaluarpaat taanna kisianni uanga aamma kiffaanngissuseq isigivara. Taanna qanormaa grafiskimik suliaqarneq. Ingikkaangama tassa ilaanni piffissaq maluginngitsoortarpara aamma unnuiikatassimasut imaluunniit arraaginnarallarlanga. Qillaq Johansen. Ila. Inuuteq tujuuluarapajuit. Aa. Sumiuna? Ingasak, sanatikkatsigu kammalaatikkalu marluk. Ineqatiga Jaaku, housewife, taava nuannaartuunerpaasumik ilaat Uuli taavalu guitar. Ima taanna takulaarsinnaavarput. Issaam, torrapajuk. Oo. Una aamma inuutimoorpoq. Kim Kleist Eriksen. Inuuteq sooruna ippassaq mattammik nunguukkassinga? Mattassigama maani ippassaq taava agginnginnerani nungupallakkatsigu. Asuki suli attorneqanngilaq, arlaannik piumaarpugut. Aa, una immaqa naggataarutigilarutsigu. Susanne Pedersen, inuuteq aamma Ivinnguaq. Nalunngilisiuk eqqarleriillusi? Kinguaariit Stockit pillugit inuutip aataavata Peter Stockip allataani tamanna atuarnikuugakku. Aa. Yes. Tassa taanna naluarput kisianni qujanaq. Suu. Imaallaat. Imaallaat. Paasivarput. Oo, ilissisaatinniupallakkatta. Taava. Naa, naa, ni marloriarluni. Aa. Ilaqutariilluta paasigatsigu. Oo, tassa suu. Ilissisaatiliupallapput. Yes. Suliagullu assigiinngillutik. Ila, ilumut. Qingagut. Pingajussuit. Simerniullu. Ja. Assigiinnerusinnaagunanngilagut. Ja. Tassa isiginnaartut apeqqusissinnut qujanarujussuaq. Imaassinnaavoq Ivinnguakkut inuuterlu piffissaqarutaassagunik angumeringittuukkagut akilaarsinnaassagaat Facebookimi. Kisianni massakkut nipilersortunut uteqqiinnaariarta. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-milu makitaasoq tassaavoq Dina Hansen Nuumminngaanneersoq. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ertuni makitaanikut qassit koruuninik pinnannersut aamma makitsissutigilaassavagut. Siullermillu tassa unnuk 1-imi makitaanikoq Kasper Nielsen Aasianninngaanneersoq, illimmi taqqassinnassuit? 4000 kroner. Taava massakkullu unnuk 2-mi makitaanikoq Thomas Juulsen Alluitsup Paaninngaanneersoq, illimmi taqqassinnappit? 6000 kroner. Taava tassa imaappoq unnuk 3-mi makitaasoq Dina Hansen Nuumminngaanniit, illit 10.000 kronerinnapputit. Pilluaritsi, aningaasallu tigunissaat pillugit attavigineqarumaarpusi. Yes. Ivinnguaq aamma Inuuteq. Naggasiinialerpugut. Yes. Ivinnguaq, illit kammalaatit Maali attaviginikuuarput. Taannalu imatut oqaluttuarpoq. Tassaana aliortukkersaarneq nuannarisarigipput. Ersikumisaakkujuttarlutalu. Sapaatiummat Sissiukkamut biilerpugut, uangalu pujortarniarlunga anillappunga. Ivinnguaq biiliniiginnartoq. Taava takulerpagut truckit eqqumiitsumi inissisimasut ikumallutillu. Soorlumi inuttaqaratik tungitsinnut aallaannassasut. Taamaariarmatta tamittukasiulluta nilliaannaq qimaavugut. Aliortukkersaarnermut sunartaa nuannertoq. Tassa taanna immaqa kalaaliussutsitsinni akuusoq. Ila, taanna qanilaartuunerput tamakkununnga. Naaki, kammannguara Maaliannguaq, Maaliannguaq ersikujunnermut tamakkuninnga tusarnaassalluta nuannarisaqartuugatta. Taava una aamma tatamittaarami nipitoorujussuarmik, sukkasoorujussuarmik malitassaanngitsumik. Taava imaakkami una. Tassa pujortarluni biilineerujoorpunga igalaammat matoqqapput. Taava pujortataarpoq. Taava tunginnukarujoorpoq matu ammararluarpoq. Uku susut. Taava uanga igalaaq ammoortilaarlugu motoria tassa tusaasaq. Amiilaarnami oqaannaavissuunga. Naa, sikaritsuutinik qangaammallu igereerpaa, qangaammallu biili aallareeramik. Sukkasoorujussuarmik tassa tatamippugut. Taava illoqarfik kaajallalaariarlugu. Atu alakkaqqilaartigit, immaqami assililaarutsigit. Ila eqqumiikkami aamma Sissiukka sinerpiarpiaani unissimapput. Ullut arlallit immaqa attorneqarsimanngillat, apisimammat takuneqarsinnaammat tumeqanngitsoq. Motorialu ikumangaarami. Sapaataannarsuaq. Sapaataannarsuaq. Taava Inuuteq, illit ikinngutit Ujarneq. Imatut oqaluttuarpoq. Unnummut nassatat. Inuuteq oqaatsit atorlugit kimittuunik oqariallaqqippoq. Ilaanni akunnattoortitsisarluni. Aamma immikkut ileqqoqarpoq. Tummeqqakkut majuarluni tunorliugaangami ulorianalaartarpoq. Qeerleraanertunermik. Ileqqoq taanna ilinni immikkuullaritpa? Os, naamik. Qinngasaalaarlunga nuannarakku kammalaatikka reaktioneqarnissaa utaqqisarakku taava. Ajornannginnerpaaq ilagigamikku tuulaanngualaarlugu, tupatsilaanngualaarlugu taarnerpaaffiani immaqa ersinarsoortortoq. Kingulliuniarsarisarpat taava kammalaatit? Kingulliuniuttarpugut. Suu. Ivinnguaq Inuuterlu unnummut maani pulaartusinnaagassi qujanarujussuaq, nuanneraluaannarpusi. Qujanaq. Ilissi aamma isiginnaartut unnummut qujanarujussuaq. Eqqaamallugu tallimanngorpat unnuia aallartippat 4500 kronit makitsissutigisussaagatsigu. Tallimanngornerullu tungaanut 1717-imut SMS-erlusi unnuk bingo allallugu unamminermut peqataasinnaavusi. Unnummut qujanarujussuaq, sapaatillu akunnera naanersiorluaruttorniarisiuk. Kattuffiugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.